biribonekeza ko hakiriho uburyo bwinshi butinjira mu kigega ca leta, ivyo bikaba bifise imvo nyinshi. Mudukundire tubabwire nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu ingingo zitanu muri nyinshi ubushikiranganje bw'ikigega ca leta no gutunganya ubutunzi bugiye gukorera ko kugira ikigega ca leta nikibandanye gisahurwa. Hari kwiga integuro z'amabwirizwa n'amategeko be no guhinyanyura amabwirizwa n'amategeko ahasanzwe kugira ngo gutanga amakori no kwegeranya amafaranga aja mu kigega cy'igihugu vyorohe kandi bijemwo umuco, vyongeye ntihagire ayaca ku ruhande. Hari kwegereza abene gihugu gushika mu makomine ibisata bitandukanye byo kwegeranya amafaranga aja mu kigega ca leta, ndetse n'ibisata bigenzura ingene amafaranga ya leta akoreshwa bizoshikanwa hagati mu gihugu.